Pathian sinah bawmh kan hal ta hna lai. Bawipa kan Pathian a kan daw biktu tuzaan na biakinn thiang na fale kan rat tikah na dawtnak aw theih dingah a si. Nangmah nih na kan sawmnak aw theih dingah a si. Ka sinah ra u na kan tinak aw theih dingah a si. Maw Bawipa kan Pathian, vawleicung bawi hna nih, vawleicung mirum hna nih, vawleicung milian hna nih ra u an kan ti ahcun al lo tein kan kal tawn. Nang zong nih ra u tiah Bawipa na kan ti ve. Tuzaan i na biakinn thiang a rami na fale vialte hna nangmah si kan rat cang bantukin nangmah kawh auhnak aw, nangmah dawtnak aw chungah Bawipa nunnak kar a hlang i Bawipa nangmah lawmhter dingah kar hlangmi kan si khawh nakhnga nangmah dawtnak khat tein tling tein Bawipa tuzaan zan na kan theihter na kan hngalhter i pumpak cio hi nangmah dawtnak aw le nangmah sin rat dingin nangmah sin kal dingin hi biakinn chung biachahnak kan chuah khawhnak nangmah kan bawm law na dawtnak aw kan theihter ko. Zumh khawhnak, Bawipa kan Pathian hngalh khawhnak, fian khawhnak, nunpi khawhnak tiang zong kan pe ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawmhnak hi thla kan cam kan Pathian. Amen. Siahcun tuzaan a zan thumnak nihnih cawnpiaknak kan ngei. Tuzaan hi a zan thumnak si. Tutan ah hin tinhmi te he ka hlang si tiah ka ti bantuk khan kan pastor pa nih vun kan chimh cang bantuk na zan khatnak ahcun hngalh timi te kha kan chim i zeidah kan hngalh dingmi cu si. Jesuh Khrih cu kan nunnak i kan duhmi vialte, kan herhmi vialte hunnak tawh a sinak le theih kan herhmi vialte, kan ca thil har simi vialte amah sinah a phi answer umnak kong kha hngal u si ti kha kan i ruah i Johan thawngṭha dal 14nak chung i keimah cu lam le biatak le nunnak ka si te Jesuh Khrih a timi chungin thazaang hmunkhat te ah kan la hna. Zahan zan ah cun zam timi kha, flee timi kha kan chim i khoikan dah kan zam lai? Flee from the wrath of God. Pathian thinhunnak cu, Pathian thinhunnak nih a chuahter dingmi hremnak, rawhralhnak chungin zam. Sodom le Gomorrah khua i Lot le nupi le kha zam u, i rat u, i hnawh ti hna bantukin rang tein kan chungkhar tein hnulei thil zoh loin kan zam ding kong kha zahan zan ah kan chim i tuzan cu ka chim cang bantukin ra timi kan chim ṭhan hna lai. Come, Mirang holh cun come, ra timi aw kan ngai ṭhan hna lai ti kha Bawi Khrih min kan sawm hna i thangzan ahcun kal timi le ah khan kan thawngṭha kha kan vun mer ṭhan te hna lai. Ka chim cang bantukin bia pakhat kan chim tikah hin accent timi a ṭum a kai le mah cun kan chim duhmi kan awcawi nih khin thil khi bia kan chimmi kha a langhter tawn. Tahchunhnak ka chim si ahcun inn cungah khin va kai su, inn va sau si law biafang pakhat te ka hman ko lai. Sobul tiah ti ning law zeitin nan ruah lai tian aw inn cung in sobul an herh i sobul kan hun chanh hna lai ti kha nan hngalh ko lai. Sobul ti bantuk ka vun ti kha, sobul kha ka ti si ahcun aa khatmi si ko nain aw sobul ka thlak sual i an tlak hna lai kha ti bantuk fawinak ka chim sian ralrin peknak aw bantuk kha a si. Tianzan i kan chimmi kha kan nunnak ah kan hngalh lomi kan hun ruah ṭhan i kan hngalhnak hnga ding kong, hngalhnak kong kha kan chim. Zahan ahcun zam timi aw cu fawinak a chim si ahcun ṭihnak aw, thinphannak ummi khi innkang khi zam diu ti te hna, New York kho World Trade Center a kangh lio i vanlawng in an kah lio i zam diu law ti plek nih an tinak aw, fawinak a chim si ahcun nunnak a ralrin peknak aw kha a chim duhmi a si ti kha kan chim. Tuzan cu ra timi hi a si kan ti si ahcun dawtnak aw a si, sawmnak aw a si. Ra tiah Laiholh kan chim si ahcun ken rat ding phun khin kan ruah men lai. Tuzan i kan chim dingmi ra timi hi ken ratnak kong si loin thinlung i ratnak kong, nun i ratnak kong, nun Bawipa peknak kong tu kha tuzan kan chim dingmi cu a si lai. Phundang ka chim si ahcun dawtnak in sawmnak aw a si lai. Accent kha aa dang ngai cang. Ralkap nih mi an fial hna bantukin rah ti a min phun zong si lo hi. Cun mi pakhat khat nih thil pakhat khat rian fial duh ruangah rah tuah ti bantuk phun zong khi si lo. Cun Mi pakhat khat nih rian fial duh i rah rian kan fial lai ti phun zong khi si fawn lo. Thil pakhat khat a re a theimi a thil a ritmi hna herhnak a ngeimi hna kha bawmtu pa ka um hi ra law kan bawmh lai ka sinah ra i din tuah ra tuah kan bawmh lai tinak aw a si. Kan Khrihfa hlabu i mitcawnu te Fanny J. Crosby nih a phuahmi 222 maw a tlau i a bami ra kir tuah tukhal ṭha nih cun an lem lengmang ko. Kan thiam hnga mah hla kha thiam ko lai ti a donghnak hna kan vun sak te tuah lai. Mah kha hla kan thiam ko hnga lo mei? Mah kha bantuk sawmnak auhnak aw kha a si. Dawtnak in sawmnak a si. Ruru hrang hrang in a ming bantuk i chimmi bia zong a si fawn lo. A biapi mi cu sawmmi hna nih khan aw a si maw kaa lawm tuk ti hun fuh ding kha kan rian cu a si. Kanmah zeidah ka tuah khawh ve lai ti i a fawinak a chim si ahcun mah lei kap kha si loin kanmah lei kap san kan tlaih lonak tu kha amah sin hun chuan ding kong toidor tein amah sin i kalnak ding kong aw a si i ka chim cang bantukin tutan ah hin Jesuh Khrih kong kan chim tikah hin Jesuh Khrih a kan dawtnak Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi thil kan thilrit vialte zantertu nih hin vawlei kan nunnak ah hin lungretheihnak a phunphun chungin thilrit a phunphun chungin kan duhmi thil a phunphun kan hmuh khawh lomi chungin kan answer Jesuh ra keimah sin um ko hi a kan titu kha a si lai ti kha tuzan zong an vun nolh ṭhan ka duhmi a si. Bible ca tam nawn te ka rel lai. Pakhatnak ah zaangfah tein kan dihlak tein dir ṭhan ko usih. Pastor pa hi vei hmang tiah rak ka ti lai u ci mu. Isaiah 55 kha zaangfahnak tein hmunkhat te ah vun kau ṭi hna usih law Isaiah 55 Biakam Hlun camhai ahcun 822 hrawnghrang si lai. Kau nen foihnak hnga deuh ding ca te mu. Isaiah 55 Caang khatnak in caang linak tiang hmunkhat tiah kan rel ṭi tuah hna lai. Nan hmu kho cang maw? Isaiah 55 caang khatnak tein rel ṭi hna usih. Bawipa nih aa thawh i a ti a halmi paoh ra tuah u. Hika ah hin ti a um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u. Rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u. A man zeihmanh pek a hau lai lo. Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hloh? Zeicahdah nan nihlawh man vialte cu nan hman dih ṭung i rawlṭam in nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ka bia ngai u law ka chimmi kha tuah u. Rawl vialte lakah a thaw bik kha nan ei lai. Ka mi hna, ka bia ngai u law ka sinah ra tuah u. Ka sinah ra u law nunnak nan hmuh lai. A hmunmi biakamnak kha nanmah he ka ser lai i David ka kamhmi thluachuahnak kha kan pek hna lai. Amah cu miphun tampi hruaitu le uktu ah ka ser i amah thawngin ka lianhngannak kha ka langhter. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Mah ka zawn ah khan ṭha tein zoh u law ra tim biafang kha voi nga khengte a nolh. Ra, ra, kham, kham timi lawngte kha mah kha chung kan hmuhmi an si. Ti a halmi paoh ra tuah u. Hika han ti um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u a ti rih hoi. Rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law a ti hoi voi thumnak. Mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u law a man zeihmanh pek a hau lai lo. Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hloh? Zeicahdah nan hlawh man vialte kha nan hman dih ṭung i rawl ṭam in nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ka bia kha ngai u law ka simmi kha tuah rawl vialte a thaw bik kha nan ei lai. A nolh ṭhan. Ka mi hna, ka bia ngai u law ka sinah ra tuah u a ti ṭhan. Ka sinah ra u law keimah rian nan ṭuan lai a ti lo. Rian kan ṭuanter hna lai a ti lo. Ka caah san nan tlai lai tiang khi si lo cu. Ka sinah ra u law nunnak nan hmuh lai. Kanmah nih kan hmuh dingmi, kanmah pek dingmi dawtnak in a kan sawmnak aw a si. A hmunmi biakamnak kha nanmah ka ser lai, David ka kam i thluachuahnak kha kan pek hna lai. Amah cu miphun tampi hruaitu le uktu ah ka ser i amah thawngin ka lianhngannak kha ka langhter a timi kha atu kan vun relmi kha si. Mathai thawngṭha dal kul sorry dal 11 cang 20 le cang 8 in cang 30 kan theih zungzal mi kha ka vun rel ṭhan tuah lai. Mathai thawngṭha dal 11 cang 20 le cang 8 in retheimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u a ti. Dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam khai bai u, kei cu nunnem le toidormi, toidor mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah amah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan sawmnak aw a si. Johan thawngṭha dal ruk cang hlei si a kan vun rel ṭhan rih hmanh lai. Johan thawngṭha dal ruk cang hlei cang 30 le cang 7 sorry. Johan thawngṭha dal ruk cang 30 le cang sinak ahcun Bawi Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam nih tin a ti. Ka pa i a ka pekmi paohpaoh cu ka sinah an ra i ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lo. Jesuh Khrih hi rau a kan titu a si i a rami hi nang cu naa tlak lo ee tiah dawntu a si bak lo ning kha hika han fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Ka sin a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lo a kan titu a si fawn. Biathlam dal 22 Biathlam dal 22 cang 16nak le cang 17nak ka vun rel ṭhan hmanh lai. Keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi nannih sinah hi bia cu thanh awkah ka vancungmi kha ka run thlah. Kei cu David tefa kha ka si. Kei cu David arfi cu ka si, a ti. Thlarau le va ngei laimi ngaknu nih khan ra u, an ti. Hi bia a theimi paoh nih khan ra u ti ve hna seh. A ti a halmi paoh cu ra u, nunnak ti hi a duhmi paoh nih man lo tein i lak u. Hi bia a theimi paoh nih ra u ti ve hna seh. Nangmah zong nih khan midang zong kha ra u ti ve hna, khoika lei ah Jesuh lei ah ra u tiah ti ve hna. A ti a halmi paoh cu ra u, nunnak ti hi a duhmi paoh nih man loin i lak u tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Hika zong ah hin ra u ti voi thum khengte a nolh ṭhan. Ra u ti a halmi paoh ka sin ra u tiah a kan tinak kha hika han kan hmuh ṭhanmi a si. A donghnak ah atu nai kan vun rel bangmi te Isaiah 55nak kha caang ruknak le caang sihnak ka vun peh ṭhan hmanh lai. Isaiah dal 55 caang ruknak. Atu cu Bawipa kha kan naih ah a um caah amah lei ah cun i mer u law amah sinah cun thlacam u. Miṭhalo nih a zulhmi lam kha hlaw hna seh law an ruahning kha thleng hna seh. Miṭhalo nih an zulhmi lam kha hlaw hna seh law an ruahning kha thleng hna seh. Bawipa kan Pathian lei ah cun i mer hna seh. Anmah amah cu mi zaangfah a thiammi a si i khulrang in mi a ngaithiam khotu a si. Amah cu mi zaangfah a thiammi a si i khulrang in mi a ngaithiam khotu a si. Duhsah te zong a si lo. Aw ka palh ti amah lei aa mer amah a fuhmi hna ca khan cun suddenly khulrang tein ngaihthiam ding kha aa ngaih tukmi Pathian a si. Kannih cu ngaihthiam ding ah hin nawl tak lengmang kan hau. Lungtling lak in biachim hnu lawngah khin ngaihthiam kho ding dirhmun kan si. Anih Pathian tu cu ngaihthiam ding ah khan ready a si, aa ngaih tuk i yes vun ti ding kha aa ngaih tukmi Pathian a si ee tiah kan chimh. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak seh. Atu kan pawngte Wisconsin state a si i Milwaukee kan Laimi zong tampi an umnak khua ah khin pastor pa pakhat um min ah Radcliffe an ti. Cu pastor pa nih cun cauk pakhat a ṭial i cu cauk a min cu Mirang holh in Dark Journey Deep Grace a ti. Dark Journey Deep Grace timi cu Lai holh kan leh si ahcun A mui tukmi, ṭihnung tukmi khualtlawnnak. Deep grace timi cu a thuk tukmi velngeihnak a ti. A mui tukmi khualtlawnnak, a thuk tuk hringhranmi velngeihnak timi cauk a ṭial. Mah cu cauk ah cun ho kong dah a ṭial kan ti si ahcun American ram ah hin misual bik thim hna selaw a pakhatnak a si lai ti an timi pa Jesuh dawtnak a cohlan i a mui in a muimi ṭih a nung tukmi a khualtlawnnak chungin Jesuh dawtnak a cohlan i Jesuh nih a ngaihthiamnak kong a ṭialmi cu a si. Cu misual pa cu a min ah Jeffrey Dahmer timi pa a si. Minung 17 a thah hna. Mi thah cu a phung si ko, midang zong nih an thah cio ko hna cu ta tiah kan ti men lai. Anih cu a min hmanh an pekmi cu Wisconsin Carnival asiloah Wisconsin Monster an ti i a thahmi hna minung bak kha innkhan chungah kalpi hna i thli tein this number an ti i an ban an kut an ke vialte he thlongh dih hna, a can dih hna i a donghnak ahcun an sa cheukhat kha a ei hna. Naite a fawh si cu naite kan hnulei kum 30 hrawnghrang te, kum 20 kum 30 te a luanmi te khan a si. A si taktak mi. Mi a thahmi hna kha inn chungah a kalpi hna i an sa vialte kha a can dih hna, a cheu dih hna i a donghnak ahcun a chuan hna i a ei hna ruangah Wisconsin Carnival an ti. Cu tluk in misual ho dah um ti hnga vawleicung ruahnak cun. Thong ah an thlak i thih hlan lo thong thlak ding a si. April thla 1990 kum li ah Pastor Radcliffe nih cun a va len i Jesuh dawtnak kong a va cawnpiak. Cu pa a lung a hah in a hakmi pa, Pathian timin zong a chim bal lomi, biakinn zong a phan bal lomi, mi thah lawng si loin fih a nung i ṭih zong a nungmi mi sa ei tiang a hmangmi pa nih cun pastor pa bia a hun halmi cu, "Is heaven for me too, pastor? Vancung khua kong na chim lengmang mi hi keimah bantuk misual tuk ca hin tah a si kho ve hnga maw? Is heaven for me too? Keimah caan tah vancung khua hi a si kho ve hnga maw?" Pastor pa nih cun Jesuh dawtnak a lianhngan ning le misual mi hna misual bik vialte hna zong ngaithiamtu dawtu a sinak kong kha a chimh tikah Jesuh Khrih cu kei ka fuh lo ahcun ahohmanh fuh ding ka ngei lo. Vawleicung ka sualnak ka ngaithiam kho ti zong an um lo i a ka cohlang kho ding zong an um lo i amah nih chimnak cun, he turned to God because there was no one else to turn to. Aho sin mah khin va i mer selaw aho hmanh i cohlan khawh ding mi pa a si lo i Jesuh Khrih sin tu khan aa mer i Jesuh Khrih tu kha a fu a ti. A vun cawnpiak i tipil a pek lai ah a chimmi cu, "Oh yes, I know it was away my sin. Jesuh Khrih thisen nih cun ka sualnak vialte a tlek dih ti kha ka zumh taktak," a ti i pastor pa nih cun 1994 December ni hnih ah cun, sorry, April thla ah cun tipilnak a pek. Tipilnak a pek dih in pastor pa nih bia pakhat a chimmi cu, "Welcome to the family of God. Pathian innchungkhar lunglawm tein kan in don," tiah pastor pa nih a ti. Cu lio ah cun he looked at me with a smile of gladness and surprise and simply said, "Thank you." Pathian innchungkhar lunglawm tein kan in don a ti ahcun mithmai panh tein a ka zoh i lunglawmhnak in a khatmi muihmai te khin kaa lawm tuk a ka ti. A funeral service zongah 1990 kum ni December ni hnih ah thonginn chung ṭhiamṭhiam ahcun midang miṭhalo pa kut in a thi i cu a funeral service zongah cun cu pastor pa nih cun thawngṭha a chim i Jesuh dawtnak a lianhngannak kong a chim i pastor pakhat a si vemi Mark Lukedu nih a chimmi cu, "Oh, Jesus is lover of sinner. Jesuh Khrih misual dawtu a si ti cu ka rak theih tawn ko nain hi bantuk misa ei hmang Wisconsin Munster khuachia vanghru bantuk a simi pa Jesuh nih a ngaihthiam Jesuh dawtnak a cohlan i Jesuh khamhnak a hmu ti cu thawngṭha vialte i a heart of the gospel, the heart of the gospel, thawngṭha vialte a muru bik a si ko ee tiah tette a rak khaan an ti. Dawtmi le pau le nau hna, no matter who you are, no matter what your sin is great, zeitluk in na sualnak kha ngan, ahodah na si ti kha a biapi mi si lo. Tuzan ah hin kan dihlak hi Jesuh Khrih sinah rat ding Bawipa nih a kan duh. Wisconsin mi that pa hi vawleicung sualnak na tah si ahcun na nakin misual tuk a si ko lai e. Misa ei tiang cu kan cu kan hmang lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ahcun kan sualnak ruang i kan hei in dingmi cu aa khat ko. A vel ngeihnak kan herh ning hi khapa nakin kanmah a tlawm hlei lo. Amah bantuk misual kan si ve, mipalh kan si ve. Kan sualnak thilritpi he vawlei cung han kan um ve. Sihmanhsehlaw ka sin a ra dinhnak kan pek hna lai kan ti. Tuzan ahhin cucu thawngṭha nih a kan sawmmi a si. Jesuh Khrih nunnak chungah hin zeitik hmanh kan hmuh khawh bal lomi cu go away a ti bal hna lo minung hi. Ka sin hin kal u chuak u kan rem hna lo a ti bal lo. A chim pengmi cu ra u kham ti hi a si. Kham ṭhumi ra u ti si. Ngakchia pawl lung zeihmanh hngal lai lo an timi pawl hna hmanh kha Jesuh Khrih sin an rat tikah hna an hnok tiah zultu pawl nih an thloh hna kha. Jesuh nih dawn hna hlah u, ka sinah ra hna seh. A sin a rami paoh cu lungfim fim lomi zei paoh hi Jesuh Khrih nih a cohlan dih hna. Thawngṭha nih fel tein a kan cawnpiakmi si. Prophet Isaiah cauk hi Biakam Hlun Evangelist tiah min an pek tawn. Evangelist of the Old Testament tiah Biakam Hlun prophet lak i evangelist tiah Isaiah hi min an pek tawn. Zeicah kan thil Isaiah chungah hin Jesuh Khrih kong tam tuk a chim i Isaiah dal sinak ah cun zeidah a chim? Ngaknu thiang nih fa a pawi lai ti te hna kha rak chim chung cang. Mathai zong nih a lak khi mu. Mathai dal ku ah sorry Isaiah dal ku ah kan vun phak si ahcun kan ca ngakchia pakhat pek kan si fapa pakhat pek kan si amah cu kan uktu bawi si lai Christmas kan rel tawnmi Jesuh Khrih chuahnak kong a chim. Isaiah dal hlei khatnak ahcun zeidah a chim? David ci ruang haumi thingkung bantuk a si. Messiah ratnak kong a chim. Cu caan ahcun canghngia le tuufa kha hmunkhat ah an tlong leng ti lai, ngakchia le rul sivai ngei zong khan tlong leng ti lai. Jesuh Khrih Messiah kong a chim. Isaiah 41 42 hrawng na rel si ahcun sal bantukin Jesuh Khrih vawleicung i rian a rak ṭuannak kong hi ka domh tlaihmi ka sal a si a tinak kong te hna kha a vun chim ṭhan. Jesuh Khrih kong lawng te ka chim duhmi cu a bikin Isaiah 55 na rel bak sia khan a fiang cang. Kan sual ruang i kan zawtnak a phorh lainak kong, kanmah ai ah thihnak a huah lainak kong vialte kha Isaiah 53 ahcun the suffering servants a intuarmi sal dirhmun Jesuh Khrih a ratnak kong kha fiang tein a chim. Khuaruahhar a si vemi cu Baibal ṭialtu zong nih an rak tuak ma sing ha ka hngal ve lo. Isaiah hi dal 60 le dal ruk um. Kan Baibal ca hi Genesis in Biathlam tiang dal 60 le dal ruk um ve. Biakam Hlun hi sorry uk 60 le ruk um ve. Biakam Hlun hi uk khatnak in uk 30 le uk kawnak tiang a si i Isaiah dal khatnak in dal 30 dal kua tiang khi Jesuh Khrih Messiah a sinak kong sal an tan hlan rak chimnak kong the first Isaiah an ti biakam hlun hmanthlak si ve. Isaiah 40 bak khin zei kong dah a si Messiah rianṭuannak kong vialte a sinak taktak vialte dal 20 le dal sarih ti ko ding uk 20 uk si kong a chimtu a si ve an ti phun dang ngai te a si. Isaiah dal khatnak caang hnih caang thum na rel siah cun Bawipa nih a thawh i van le vawlei hna Bawipa nih ka chimmi ngai tuah u ka cawm cia le ka ken cia ka fale nih hin an ka doh. Caw nih a ngeitu kha a hngalh i la nih a bawipa nih rawl a peknak kuang kha a hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih cun cu hmanh cu an hngal lo, A hngalh in an hngalthiam hrimhrim lo. Caw le la hmenh kan tluk lo. Caw nih a bawipa rawl a petu kha a hngalh i la nih cun rawl ei tawnnak kuang te kha hngalh nain kei ka mi hna an ka hngal lo ee. Israel phun an sualnak kong a chim. Sihmanhsehlaw a tangah a vun ṭial ṭhanmi cu canghlei le canghlei kuanak ah cun Bawipa nih aa thawh atu cu hi bia hi ṭha tein ruat ṭi tuah usih. Nan sualnak cu a sen in sen hna hmanh sehlaw horha bantukin an thiang lai. A dum in dum hmanh hna sehlaw tumhul bantukin an val lai. Ka bia nan ngaih poah ahcun ram nih a chuahtermi thil ṭha kha nan ei hna lai. Kan sualnak chungin a kan thianternak kong kha evangelist bantuk a chim lengmang caah Biakam Hlun evangelist a si ti an ti tawn. Dal hnih, dal thum, dal li nan rel ahcun nan theih lai. Dal nganak nan vun phak si ahcun Pathian nih Israel miphun kha lapsawng bantukin nungak tlangval ngaihchiatnak lapsawng bantuk hla a phuahmi hna kha lapsawng bantukin ka hawipa le a misur dum hluak ah hla ka phuahmi ngai tuah u tiah a ti hna. Vawlei ṭhatnak tlang cungah ka hawipa misur dum pakhat a ngei. Vawlei kha caw i lung kha a hlonh hna. Misur kung ṭha bik phun kha a cin hna. Misur ruang cawnghnak ca parthlam pakhat a sak i misur thei nennak ca cun khor pakhat a cawh. Misur thei an hmin lai cu a hngah. Sihmanhsehlaw ei awk ṭhalo. Ramlak misur mirang holh cun wild grape ei awk a ṭha lomi pangchia misur an tlai dih. Cucaah ka hawipa nih cun aa thawh Jerusalem khua chung i ummi hna, Judah mi hna chung i ummi hna, keimah le ka misur dum bia ka thlek tuah u. Ka dum ca hin tuah ka tlolhmi zeitel um maw? Misur phun ṭha bik phun kha ka lak i ka cin ko ṭung. Vawlei a ṭhatnak hmun te ah tampin ka cawk i tangka tampin ka cawk i a khor ka cawhpiak ko ṭung, non ka chiah ko ṭung, lung vialte ka chuahpiak dih ko ṭung hna. Ṭha tein conghramnak hnga ding ca hau ka kulhpiak i parthlam tlaitlan zong ka sakpiak i ṭha te a cah tuahpiakmi ka tuah dih ko ṭung hna. Zeicahdah hitihin misur ṭha ka duhmi tlai loin misur ṭhalo tu an tlai? Israel miphun an sualnak le an ṭhatlonak kha a chim i a bikin mah hihi BC 740 hrawnghrang Uzziah a thih kum hrawnghrang Isaiah Pathian i tonnak kan zoh tik Israel phun tuanbia kan zoh tikah khuasak tintuknak in zeimawzat khua an sa kho. An i porhlaw, an hna ngam, sualnak palhnak chungah an kal cuahmah. Jeremiah nih a vun bawmh ve. Jeremiah dal hnih cang thum ahcun ka mi hna nih sualnak phun hnih an tuah. They have forsaken me, the spring of living water, and have dug their own cisterns, broken cisterns that cannot hold water. Ka mi hna sualnak pahnih an tuahmi cu tinung chuahnak cerh, keimah tinung a chuak pengmi keimah khan ka hlawt i a zutmi tikuang, ti a zawi kho lomi tikuang kha anmah tein an i ser. Hnangam lonak in an khat cu ruangah. Cucaah ka mi hna nan lo cang a ti. Isaiah dal 11nak ahcun zei nan tuah, an tuahmi tam tuk. Zudin ah zingkan nan tho i zan ah tlaipi tiangin ri cikcek in nan din. Laimi bantuk an rak si ve ko lai cu. Mirang ngai Laimi bantuk zu ri zong kan um lem lo. Thlachiat ruat khalo zu zong nan ri. Dal nga cang hlei cun nan lo cang, nan sualnak kha nan hliphuak kho ti lo. Cu ahcun dal ruknak ah Isaiah kha thim i Isaiah nih Pathian dawtnak kong, Pathian khamhnak rat lainak kong a phuanmi kha a si i atu i kan vun relmi Isaiah 55 kha nan theih bantukin ti a halmi paoh ka sinah ra tuah u. Zeicahdah rawl taktak a si lomi, diriamnak tak a si lomi, vawleicung nuamhnak le vawleicung thil le ri le Pathian nih a duh lomi thil ah khan nan nihlawh nan champal vialte nan hloh dih ṭung i rawl ṭam in tihal in nan um ṭhiamṭhiam ṭung. Ka sinah ra u law dinhnak kan pek hna lai. Aman zeihmanh pek a hau lai lo. Aman zeihmanh pek a hau lai lo timi free a si tiah maw ruat lai u ci. Kanmah caan free a si nain amah Pathian nih a kan tuahpiak ruang tu khin a si cu. Amah tu nih a kan in piak ruang khin a si cu. Aman a kan pek piak. Vawleicung ah sualnak kan tuah tikah DUI voikhat kan i mi hmanh ah hin American dollar thong ngan thong si thong riat lakar kan dih. Sini kan hlan. Kan motor chung hna device hna kan chiah. Thla fate cu device man cu kan va pek. Phu te kan chem. Kan reh theih khawh ning. Zeimi ngai cu kan fa sual lo cu taktak ahcun DUI mi hna sualnak zong um lo cu ngai ngai cun cozah phung te kan hei lonh ruang khan si ko. Cu te hmanh ahcun a kum khat kum hnih te hna kan rau i kan sualnak man kha kan liam. Nangmah le kei kan sualnak man hi liam ding a tam tuk. Sihmanhsehlaw ho nih dah liam? Amah Bawipa nih a kan liam piak. A thisen man in a kan pek piak. Man lo tein tiah ti tikah hin nangmah le keimah ca free tein kan ngahmi hi Bawipa nih a kan pek piak ca dawh si cu. Australia i Alpha timi Khrihfa rianṭuannak bu pakhat nih khin video pakhat te an chuah i mah cucu ka rel i ka chim lengmang tawn. Hawikom pahnih hna an um ee a ti. Sianginn an kai ṭi, an i daw tuk, an i kom tuk, an ei ṭi, an ding ṭi. Asinain sianginn an vun dih i an i ṭhen, high school an dih tikah a hawipa cu aa zuam, aa zuam, aa zuam i ṭia tu ci just pakhat ah aa chuah. A hawipa tu cu a nunnak a rawk i Satan nih a nunnak a thlen i sualnak phun kip kha tuah i ruahchannak ngei ti lomi lamkam minung homeless bantuk ah khin aa cang. Voikhat cu biaceihnak zung ah an i tong i thih hlan lo thongtlak i tangka i liam ahcun liam cawk lo ding dirhmun kha a sualnak a phan a ti. Biaceihnak zung cu a rak phan i cu ahcun ruah lo piin thil khuaruahhar a chuak a ti. Biaceihtu pa cu biaceih dingin ṭhutden cungah a ra i a zoh tikah bia a ceihmi pa a zoh tikah cun hlan lio i a kawipa a hawipa kha rak si. A hawipa nih cun a zoh hmanh zoh ngam lo, a thil hruk le bawi si cang te hngalh hmanh hngal lo. E ka kawipa si. Amah nih cun biaceihnak cauk le upadi cu aa lak. Upadi paohmah cu zet ning in na sualnak hi cu man ah cu zet cu liam ding si, cu zet cu thongtlak ding si, cucu in ding si ti vialte kha a rel. Mah cucu kaan ngaihthiam. Mah cucu zeihmanh a ing lai lo a ti si ahcun upadi ning in ṭia tu ci si kho ti lo. Ṭia tu ci nih cun ṭia ning tein biachah ding a si. Cucaah cun na in dingmi cah hin dollar tingkhat na liam a hau. Culo ahcun na thih hlan lo zeitik hmanh ah thong in na chuak kho ti lai lo timi kha upadi ning a si a ti i biaceihnak sobulpi kha ṭhung tiah a cumh. Mipa cah cun zeihmanh ruahchannak um ti lo. Dollar ting khat cu chim hlah u, fang khat hmanh a ngei lo. Cu lio ah cun a hawipa cu tia tu ci pa cu zok zok te khan a va lut i a angki tia tu ci angki leng kha aa thlen i a chiah i amah angki te kha aa hruk i a cabuai chung ummi check te kha a lak i a ṭial i dollar ting khat cu a ṭial i a va kal i cashier tangka tunnak kha ding ca khan a va pek. Hi pa ca inn dingmi a tuar dingmi cu dollar ting khat a si tiah upadi dingin chah a si. Cu a it a sual man a liam dih si ahcun hi pa hi a sualnak in a luat kho chuak kho ti si caah hi a sual man cu ka pek a ti. A va kal a hawipa cu va chimh i na sual man vialte kaan liam piak cang. Nangmah hlan lio i na kawi ṭha kha ka rak si. Tu hnu belte na nunnak mitin hmang ti hlah mu ka kawi. Lawmhnak in cu pa cu a khat. Pathian nih hin minung hi kan sualnak ruang kan in dingmi hi upadi a rak chiah cang caah tuar hna hlah seh ti a bia sawsawh in ti awk hi a ṭha lo. Zeidah a hau? A man pek a hau. Cu a man pek hngami cu kanmah tein kan i pek khawh lo caah ho nih dah a pek? Amah tu nih a fapa thisen a kan pek piak i vailamtahnak cu khin a kan in piak i kan sualnak man Pathian nih thisen a herh, nunnak a herh a timi a thi awk a si timi cu amah nih khan a kan thih piak i cucaah nang le kei Jesuh Khrih sinah lunglawm tein phuhrunnak zeihmanh ngei lo tein Pathian inn chungkhar chung i luh khawhnak kan ngeihnak cu cu ruang ah cun a si. Cu pa nih cun ra tiah tuzan hi an ti. Puritan pastor pa a simi Henry Smith nih mah kong han ca a ṭialmi ka duh tuk i hitihin a ti. Christ hides our righteousness with his righteousness. Kan din lo kan thian lonak kha Bawipa Jesuh Khrih amah dinnak amah thiannak in a kan huh piak. Atu ka chungah hin rak ka zoh u law zeitluk in dah ka chungah hin aa dawh lomi le a chiami le kan rim le fihnungmi um ti cu na hngal lai lo nan hi te ka vun i hruk ah hin cun. pasaṭal ngai, midawh ngai, misimat ngai ah kaa cang ko hi aw. Zeicahtiah hi thil ṭha a ka huh caah a si. Kan din lonak kan thian lonak kha Jesuh Khrih nih amah dinnak in a kan thuhpiak a ti. He covers our disobedience with his obedience. Amah nawl ngaihnak in nawl kan ngaih lonak kha a kan huhpiak. He shadow our death with his death, that the wrath of God cannot find us. Thah ding kan si i thihnak in nih a kan kawl i kan sualnak ruang kanmah thi ding kan si lio ah khan Jesuh Khrih thihnak nih khan kanmah kan thih dingmi sinak kha hmu kho lo dingin a kan phenhpiak. He cover our sin by his blood at mercy seat. Raithawinak Pathian ngaihthiamnak velngeihnak ṭhutdan cungah khan kanmah nih kan in dingmi sualnak ruang kan in dingmi kha amah thisen a kan khuhpiak. Soten i Southwestern Baptist Theological Seminary president rak ṭuanmi pa Danny Akhin timi pa zong nih hitin a ti. Jesus absorbed the full measure of the wrath of God that was rightfully ours. He experienced our hell for us. Kanmah nih Pathian thinhunnak kan chimmi, Pathian thinhunnak chung kan in dingmi, kan tuar dingmi rawhralnak, harnak vialte kha ti chungin hmun a thurmi kha burin mapuan chian kan hnawh bantuk hin Jesuh Khrih a dawtnak le thisen in a kan hnawhpiak dih, a kan dawppiak dih cang ee a ti. He experienced our hell for us. Kan in dingmi hell kha amah nih a kan in piak i a kan tuar piak i nang le kei cu miluat kan si a ti. Cucu thawngṭha amru cu a si. Cucaah zeihmanh pek a hau lai lo, man lo tein rau tiah thawngṭha bia nih a kan ti tikah hin amah Pathian nih Fapa Jesuh khin a kan pek piak dihnak chungah khan rau a kan timi si. Kan zate kan dir ta tuah hna lai. Korin cakuat pahnihnak dal riat cang kua kha kan vun kau tuah hna lai. Korin cakuat pahnihnak dal riat cang kua. Kan hmu kho maw? Korin cakuat pahnihnak dal riat cang kua Bible caan in i ken dih kan uar tuk hna. Thangzan zong ken lengmang u mu. Korin cakuat pahnihnak dal riat cang kua hmunkhat te rel ti tuah hna usih. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Voikhat kan nolh rih tuah lai. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Kha a pin te kha vun kau ṭhan um kha Korin kuat pahnihnak dal nga nak kha hmailei deuh te khan kan vun kau ṭhan tuah lai. Korin kuat pahnihnak dal nga cang 20 le cang khatnak vun khat te kan vun rel ṭhan hna lai. Kha hmun khat te rel u sih. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Kan dihlak kan ṭhu lai. Sualnak a ngeimi hna nih an sualnak man thih ding a simi kha Jesuh Khrih sualnak zeihmanh a ngei lo nain kanmah sualnak kha Bawipa nih a hrawmter i kanmah sualnak ruang khan amah tu kha vailamtahnak cung a thihter ruangah kannih zong a dinnak a kan hrawm venak a si ti kha Cathiang nih fiang te a kan cawnpiakmi a si. Atu Brooklyn timi hmun ah khin voikhat cu inn a kaang an ti. Mah ahcun inn chungah minu kha dawr ah a kal i cu ahcun a fate kha inn chungah a rak ihtermi te kha a um. Inn a kaang ti theih tikah khan zokzok tein a tli i asinain meikhu kha tam tuk cang i palek nih khan lam an kham dih cang. Hohmanh lut ti hlah na nunnak caah ṭihnung a si ti a si. Minu nih cun ka fate um ko ti theih tikah khan no no ka fate um ka kal ko lai ka thi zong ka nun zongah ti. An duh lo an tlaih. Fireman meithattu pa pakhat nih Cu minu cu a hmuh tikah zaangfak tuk i khoika zawn ah khin khoika khan na fa cu um ti khika khan ah khin si lai. Cu fireman nih an uniform cu aa hruk i zokzok tein a va kal i innka cu a bauh i inn chung ah cun a vung lut i ngakchia te cu a lak i puan kha a thlak i mah cu ngakchia te cu cu puan cungah cun a vun thlak i kha rak lau hi ngakchia te ti a khamh. Amah cu ka chuak lai a ti ahcun hlei vialte kha mei a khat dih cang. Cuka hmun ahcun cu meithat pa cu a thi. Kum 20 hrawng a rauh ah khin thlan pakhat ah minu te pakhat pangpar te aa put i ngaihchia bu tein a ṭah i a ṭhut ko kha mi nih an hmuh. An va kal i cu minu te cu bia an hal. Ziah mah ticun na ṭah? Hi a thimi hi na pa maw a si? An ti. Ka pa a si lo. Hi a ṭhumi hi na ṭa maw a si kun? Ka ṭa zong a si fawn lo. Ziah na ṭa zong a si lo, na pa zong a si lo, na chungkhat zong si kun lo ahcun na ṭah kun an ti. Hi mipa hi atu i keimah ka nunnak hnga ding caah a rak ka thihpiakmi pa a si. Atu keimah ka nun hi hi mipa a rak thih ruangah an si. Ka cah nunnak a pemi pa a si. Nin nangmah le keimah nih zungzal nunnak kan hmuh khawh cu Fapa Jesuh Khrih nih a rak kan pek piak caah a si. Amah Fapa Jesuh kha rak kan inn piak caah a si. Cu inn piak ciami chung te ahcun cu dawtnak chung te ahcun rau law Pathian innchungkhar chung rau law tiah kan sawmtu aw kha atu i kan chim lengmang mi cu a si. Cu Pathian dawtnak cu zeihmanh nih a phak khawh lomi dawtnak a si. Muslim pa Nabel Qureshi timi pa nih cauk pakhat a ṭial. Cu cauk cu a min ah Seeking Allah Finding Jesus timi cauk a si. Allah ka kawl, Jesuh ka hmuh timi a si. Cu pa nih Jesuh Khrih kong ah a chimmi a donghnak bik a chimmi te ka duh ngaimi cu after loving us with the most humble life and the most horrific death, Jesus told us, "As I have loved you, go and love one another." How could I consider myself a follower of Jesus if I was not willing to live as he lived? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a fak bikmi thihnak le toidornak lak a niam bikmi toidornak inn hnu ah keimah nih kaan dawt hna bantuk hin i daw ve u, ka nawl hi cawng ve u tiah a kan ti. Kei nih zeitindah Jesuh Khrih ah ka cah bantuk nun ka duh ṭung lo ahcun zeitindah Jesuh Khrih zultu ka si tiah kaa ti khawh lai i Jesuh Khrih sinah khan a nawl cawn in nung ve a ka ti na khan ka kal awk a si. Jesuh Khrih a zumh. A zumh ning cu khuaruahhar a si. Allah ka kawl, Jesuh ka hmuh ti cu hei tuak hmanh u law. A nu hi California ummi an si i Muslim a si i Arab ram i rak pemmi an si i mirum an si, mifim an si i ka fa hi Muslim biaknak ah fek tein um seh ti i a luchin te kha Muslim luchin te a chinhter peng i ca a cawnter i Muslim Bible ca kha a ka zohter ka nu nih hin Muslim Bible ca hi ka zah dih hnik ti. Muslim biaknak zong hi ka uarpi tuk i cuticun Muslim ṭha ka si lai ka ti i Allah duhnak lawng te kha ka kawl a ti. University ka kai i cu university ka kai lio ahcun medical university a kai i David Wood timi pa ka hawipa he Khrihfa ṭha tuk a si bia kan i ruah lengmang a ti. Jesuh Khrih a ṭhatnak kong, Jesuh Khrih dawtnak kong a ka chimh tikah hin ka zum kho lo ti. Huh bantuk ah khin ka rel ti. Ka al peng a ti. Asinain dawtnak in a ka chimh, a nun in a langhter tikah hin ka thinlung ah a nung ngai a ti. Voikhat cu ka ca nih a ka tei tuk i ka lung a rawk. Ah, a phuah zong ka phuak ko lai ti lungdong in ka um i apartment ah class in ka va kal i ka va kir a ti. Cu ahcun lungrethei vansang ah ka um lio ahcun Muslim Bible ca cu ka hmai ah kaa chiah i ka rel a ti. Ka nunnak caah Muslim Bible ca hnangamnak a ka petu pakhat hmanh um lo ti. Ka hawipa nih a ka pekmi Baibal ca cu ka kam ah ka chiah ṭhan i ka rel ṭhan a ti. Mathai thawngṭha ka vun rel i Mathai thawngṭha dal nga caang thum in a tanglei tlangcung cawnpiaknak ka vun rel tikah cun a ṭap a hrammi hna lunglawm in an va si dah. Blessed are those who mourn. A ṭap a hram cuahmi hna lungre theimi hna mithluachuak nan va si dah a ti tikah zeitindah a ṭap hrammi hna an thlua an chuah khawh ti kha bia kaa hal cang a ti. Ka rel deuhdeuh, ka rel deuhdeuh. Jesuh kong ka theih deuhdeuh, ka hngalh deuhdeuh. Matthai thawngṭha dal 11nak cun re a theimi a thiritmi vialte hna ka sinah ra tuah u. Ka kal deuhdeuh, ka kal deuhdeuh, Matthai thawngṭha men ka dih manh lo. Matthai thawngṭha dal 22nak chung i caang 30 le caang sinak hrawnghrang i Bawipa na Pathian cu lungthin le ruahnak din na nunnak ding na dawt lai timi te ka vun rel ah khan cun ka khuk ka bil i ka mithlak tlak bu in Jesuh Khrih cu ka nunnak ka pek. Hnangamnak in ka khat a ti. Muslim Bible ca cu ka ca hin cauk thi bantuk ah a cang i Jesuh Khrih bia Bible ca thiang cu ka ca nunnak cerhti put bantuk in ka ca hnangamnak ka petu a si. Ka nu ka chimh i ka nu a thin tuk kum hnih chung a chawnh zong an ka chawn lo ti. Ka nu le ka pa kaan dawt tuk ko hna nain nan hngalh lo caah a si. Jesuh nih a ka pekmi hnangamnak lawmhnak hi answer a ka pekmi hi nan hngalh lo caah a si. Zoom veo law ka duh tuk hnga ka ti i ka nu le ka pa ka dawt tuk ko hna nain Jesuh ka dawt deuh caah ka nu le ka pa he kum hnih chung kan i chawn lo. Ka nupi zong an zoh duh lo. Kum 30 le kum ruk te a si ahhin cu pa te cu a thi. Cancer a si i a thi. A nupi nih aa zumh kho lo. Hi tluk Pathian mi a tho ṭhan ko lai ti i nili tiang bak hi cu a nupi nih hin ruakvui zong a duh lo an ti. Caan a tlin cang caah ti awk ṭha ti lo i bulldozer nih a ruak phumnak ding an cawh i an vun chiah tuak hin cun aw zei ti awk a ṭha lo a ti i Gethsemane dum Jesuh thla a cam bantukin aw kanmah duhnak bang si lo nangmah duhnak bang si ko seh ti a nupi zong cu thla a cam ve cun a varuak cu lunglawm tein a thlah khawh ṭhan. Alah ka kawl Jesuh ka hmu. Vawleicung biaknak sawsawh bantukin Khrihfa biaknak i tlaih ding a si lo. Tinung bantuk a simi dawtnak in a luangmi hnangamnak lawmhnak mi a pe khotu cu Jesuh dawtnak lawnglawng a si ti kha fiang tein Cathiang nih kan cawnpiak. Cucaah cun pei Jesuh sin a rami vialte hohmanh a donh bal hna lo cu. Kum 12 thi chuak nu zong nih a rak fuh herh tuk tikah Jesuh a puanki te a tongh. E ka thlarau a chuak, hodah ka puanki tong, ka thlarau a chuak. A herh a baumi hna caah Jesuh Khrih cu bawmh dingah, damter dingah, hnangamnak pek dingah rau tiah kan kotu si caah ready tein pek ding kan herh pek ding um. Mitcaw pa Barti pu nih ka lanhtak hlah, Jesuh David pa ka zaangfah ko ti au tikah mitcaw khua hmu. A nunnak siavangmi Zakia nih vawleicung singun chawva nih nunnak a lak i dinlonak le hnangamnak lonak a khatmi pa nih Jesuh a va ton i mi hmai hmanh khap loin thingkung cung kaimi pa kha Jesuh Khrih nih a sining a hngalh tikah Zakia rung ṭum tuah nen ah kaan tlung lai ti i cu zan ah cun an inn chungah Pathian khamhnak a phan. Jesuh Khrih cu zeidang he aa lo lomi a si. Cu Jesuh Khrih kan hun panh i Jesuh Khrih kan hun zumh i kan nunnak kha Jesuh Khrih kan hun pek tikah khan zei bantuk ṭhathnemnak dah kan pek? A sining a vun kan hrawmh ko cu. A kan ngaihthiam ti tiang khi sehlaw a fawi te cu sinain Pathian fa a sinak, a thawh ṭhan ṭhawnnak, a thil ti khawhnak kha kan hrawmh. Caan kan ngaih sia a kan hrawmhmi thil kong kan zoh ṭhan te hna lai. Caan kan ngaih ti lo caah. Rom cakuat dal 8 cang 15 cang 16 ahcun Pathian aan pekmi hna thlarau cu sal i aan canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang in nan rak nun tawn ning aan kalpi ṭhantu hna ding kha a si fawn lo. Pathian fa aan sertu hna ding tu kha a si. Amah nih Pathian kha ka pa, ka pa tiah kan auhter khawh. Cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau kan thlarau kha mun khan an fawn i Pathian fa kan si kha tette an khaan. Pathian fa kan si ahcun roco ti zong kan si chih. Pathian ro kha a kan coter. Pathian fa a kan canter. Kan sualnak ngaihthiam na sualnak kan ngaihthiam ti lawng si loin Pathian innchungkhar chungah a kan luhter i Thiang Thlarau in cu chungah cun a kan hruai i zeidah a kan pek? Fapa nih a co hngami ro vialte kannih zong fapa bantukin a cotu kan si ve. Jesuh Khrih thihnak a thawh ṭhan bantuk kannih zong thihnak in kan tho ṭhan ve lai. Jesuh Khrih a hmuhmi ṭhawnnak, thil ti khawhnak zong kha kan nunnak Bawipa nih a kan pek chih ve. Rom dal riat cang 20 cang riat cang 30 ahcun Pathian nih amah a dawmi hna ca le amah nih aa tinh ning a kawhmi hna caah cun cu Jesuh kawhnak a cohlangmi hna caah cun zeizong vialte a ṭha lei a serpiak hna ti kha kan hngalh. Pathian a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an si nakhnga ka uar tuk mi hi. Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an si nakhnga a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lak fapa upa bik an si nakhnga caah a si. Amah fapa bantuk kha siter a kan duh. A sualmi a palhmi fihnung teifiak a simi kha a fapa Jesuh Khrih bantuk siter a kan duh. A fapa Jesuh Khrih bantukin dawtnak a ngeimi siter a kan duh. A fapa Jesuh Khrih bantukin nunning dawn a nung vawlei a dawhtertu si ding a kan duh. Midang ca nunnak pek a siang vemi si kha a kan duh. Cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Vawlei cung i thil khuaruahhar pakhat a simi pakhat kan chimh ve ṭhan rih hmanh hna lai. Kan caan sau ko nain ka peh thluahmah rih ko lai mu. Cawnpiaknak do siau phung ka chim lo hi. Vui awk a ṭha lo. American ram ah hin nu lutat hnu in thihnak si an chun an rak thah hmasa bikmi nu hi Velma Barfield timi nu a si an ti. Amah hi atu in North Carolina khin a rak ummi nu a si i minung paruk a thah hna ruangah serial killer an ti i minung tampi a thattu nu ti an rak ti i mithat a si bantukin lethal injection an ti i zei kan ti hnga case kan ti lai maw thih si chutnak in an rak thah ve mi nu a si. A sual tuk i drug a tawng. A dawt bikmi a nu a thah. Amah he kan i ṭhium lai timi pa a fiansi a thah fawn. Cu a va a thah fawn, a dang minung pathum a thah fawn hna i minung paruk bak a thah. A sual tuk i cu ruang thong a va tlak tik khan amah zong kha na chim ka chim cang bantuk khan serial killer cu thong chung thah ding kha si. Zeihmanh ruahchannak ngei lo, zeihmanh hnangamnak ngei lo, chimpit vansang an um. Cu lio ah cun Billy Graham i a fanu Ann Graham Loss nih hin a va len lengmang i thawngṭha chimtu fanu kan ti cu cu nu te cu thazaang a va pek lengmang an ti. Tette a khanmi cu voikhat cu thong an lennak thong chung i umnak kam te hin rili um i cu rili cu an pahnih an zoh i Graham nih cun bia an i ruah. Graham nih cun Pathian dawtnak kong kha a chim i Ann Graham kei kong ah han cun chim awk um ti lo ee, ka sualnak a ngan tuk i zei bantuk ngaithiam tu hmanh an ka ngaithiam kho lai lo ee. Dawt tukmi ka tlangval pa a thatmi nu, a ka daw bikmi hringtu nu a thatmi nu, ka va a thatmi nu, midang a that rihmi nu zeihmanh nih a ka ngaithiam lai lo. Cu lio ahcun an Graham nih khi a thiam tuk ve i rili kam te ah khin thli a hrang i tilet tete khi tikhan an i let i cu tilet te vun leh hnawh lio ahcun khor hme tete khi ngaw tete cangai kua bantuk te a simi hna khi khi hei zom hen Velma khi khor hme tete khi khi tilet nih khin a khuh kho maw a ti. A khuh khawh ko. Tlawmpal ah ngakchia lente an i celhnak an khuahmi hi ngaw hrawng a ngan deuhmi te khi a hmuh ṭhan. Khi a ngan deuhmi khor khi tah tilet a vun i thawh tikah khin a khuh kho maw a ti. A khuh khawh ṭhiamṭhiam ko. Tiluannak an cawhmi canal a ngan deuh ngaimi khi um i khi khi a ngan deuhmi canal khi tah ti tilet a thawh tikah a khuh kho maw? A khuh khawh ve ṭhiamṭhiam ko. Jesuh Khrih nih kan sualnak kan ngaihthiamnak cu bantuk cu a si ve. Sualnak hme, sualnak ngan ti pakhat hmanh um lo i Jesuh Khrih nih hin kan sualnak hi a kan ngaihthiam dih i a sual khun ṭhaiṭhaimi cungah hin a dawtnak hi a lianhngannak hi a fiang chinchin. Cucaah cun na zumh ahcun Jesuh Khrih cu sualnak ngaithiamtu a si, amah hi pan. A khuk aa bil bak i cuka hmun ahcun ka. ka sual ngaithiamtu Jesuh tiah a nunnak Jesuh Khrih a pek an ti. Suimilam pahnih zinglei suimilam pahnih ah a thi ding si. Jesuh Khrih a zumh caah zeihmanh Jesuh Khrih caah ka tuah khawhmi um lo i zaangfahnak tein ka pum chung a ummi chungah hin ka mit siseh ka kal siseh ka zeizong paoh hi lak awk a ṭhami an rak um sual a si ahcun rak lau law midang nunnak caah rak pe hna u tiah rak vuih tak. Lethal in si an chunh i a thih tikah a kal te hna kha a ṭha ti lo. A ṭhami cu a cuar cheukhat kha an lak i kha a cuar cheukhat kha a herhmi hna caah an rak hman ee ti kha tuanbia roling taktak kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih nih nunnak a thlenmi hna nunnak cu cu bantuk cu an si. Lawmhnak in an khat. Jesuh caah nun kha an i tim. An zulh tawnmi lam kha an thlen. Mi an thah tawnnak lam kha Bawipa duh lomi si hi ruang Bawipa a thi ti an theih an nunnak an thlen. Jesuh Khrih a ca Jesuh Khrih sinah a rami vialte an nunnak a thlennak um zungzal cu Isaiah chung i a kan chimhmi kha a si. A donghnak bik ah zoh hmanh usih. Fapa tlau pa tuanbia zoh ko tuah atu. Amah nih cun ka pa sin ka um hi a nuam lo tuk. It's boring to be here at home. Inn i um hi a bor tuk. Ka herh fate ka pa tangka va hal lengmang pa cun ka pe ti lengmang hna hnok ka pa nih ngeihmi tampi um ko i ka pa hi ka co hnga mi ro kha atuan ka pe ka ti lai ramlak kal lai tiah pa cu a hal. Judah mi hna nunphung ah hin nun lio i pa le kha mah duh in ro hal cu ka pa thi cang lo ka duh tiah khat ti si. Nangmah um hi ka duh ti lo, thi cang lo ka duh tiah khin a khat ti si. A pa nih cun cun a ti ko nain aw ka fa, ka fa pei na si cu a ti i a halmi freedom bantuk tein a halmi kha a pek. Kha pa nih khan a pa chung um lio i hnangamnak le lawmhnak ummi vialte a pa nih a ngeihmi tangka kha a tangka a si ve ko ning kha a rak philh. Kaa nuam rua lai a ti a va kal. Asinain Pathian he aa tel lomi ngeihmi vialte chikkhat an lo dih. Zeihmanh lo ah survai nih deng dih, waste a tuah dih, a sawksam dih, a lo colh dih. A donghnak ahcun pakhat hmanh um ti lo toro in a ti kan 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 Bible hoi hna cun ti toro bak in vokrual kuang hram um. Tuanbia kan theih dih tampi ka chim ti lai lo. Pathian dawtnak chung minung kan chuah tikah hin a nuam rua lai tiah kan ruah men lai a si lo. Lungretheihnak in a khat. Satan hi a kan daw tuk lai mi a lo nain kan caharnak kan petu, a kan hremtu, hnahnawhnak kan petu a si taktak ahcun. Ca pakhat ka rel ṭhanmi ah a chimmi cu voikhat cu vanzuang zuapa te ngakchia pa tin vanzuang a zuat i mah cu vanzuang a zuatmi cu fung in a sawh hna a ti, a tengh hna a ti, rek tian on an sivang tuk, an re thei tuk. Mipa pakhat nih a hmuh tikah a va kal i ka fa na vanzuang te kan cawk lai. Mah vanzuang zei ruang dah na ka cawk lai? Vanzuang hrut an si. Cawk awk tlak lo. Silo kan cawk ko lai. Na ei lai i na chuan lai hmin zong hmin kha thaw fawn lo. Silo kan cawk ko lai ka fa. Zen na ka cawk lai. Cu zet pek zet pakhat pek. Mipa nih cun a kut cung a lak le cangka cun hi vanzuang cungah nawl ngeihnak na ngei ti lo a ti i a kalpi i saram zuatnak zu ah a va kalpi i vanzuang cu pakhat hnu pakhat a chuah hna i saram sibawi kha si a thuhter hna, an mah kha men piak hna i cu bawm chung cun a chuah hna i timi cu kha mihika saram zuatnak chungah lawm tein hi vanlawng vanzuang rak rak tlunter hna. An ca a dih hngami ti le rawl keimah nih ka pek hna lai a ti i nuam tein cu dum chungah a chiah hna e. Vanzuang ngeitu pa ngakchia pa te Satan dirhmun a si. Vanzuang a cawtu pa cu Jesuh Khrih dirhmun a si. Vanzuang cu nangmah le keimah bantuk a si. Satan in kan nunnak harnak kan pek, hnahnawhnak kan pek, lungretheihnak kan pek. Kan i cun a nuam i kan i nuam rua lai, lawmhnak kan pek rua lai kan ti a kan thattu a rak si, lungretheihnak kan petu a si. Cu chung Jesuh Khrih nih a kan dawt i a kan tlanh i a kan cawk i a Khrihfabu a kan chiah i a bia in a kan cawm i kan hma chiti a kan thuhpiak i damnak a kan petu cu Pathian a si. Cu fapa te nih cun a He come to himself Mirang holh cun a ti. Amah le mah kha a hun i thei i hodah a si ti kha hun i thei i hofa dah a si zei ruang dah hika ka um ti kha a hun i theih tikah ka kir lai i ka pa na hmai le van vialte hmaika Pathian hmaika ah misual ka si na fa ti awk hmanh ka tlak ti lo cucaah na fa dirhmun si lo na sal dirhmun in ka cohlang law na rian ka ṭuan lai tiah ka pa cu ka va ti lai. A rak tlau lio ahcun ka pe ka pe tin a rak tlau, give me tin a tlau. A pa a va fuh ṭhan tikah cun make me, keimah na duhnak ah ka ser, na duh ah ka hmang tin a pa sin a va kir tikah a pa lam hla pin a rak conh kan theih dih cang. Catialtu pakhat nih ca a ṭialmi ka thinlung ah a ka su ngaimi cu mah tuanbia hi fapa tlau pa tiah kan timi khi a thlen i the prodigal father a ti. Patlau a ti, hringtu patlau a ti. Hika tuanbia chung a chim duh fapa tlau pa kong a si lo, a pa dawtnak kong a si caah fapa hi a tlau lo, a pa tu hi a fa a dawt tuknak ruangah khan a tlau a ti. Dawtnak ah khin a pil tuk hringhran i a tuahmi hmanh kha a hngal lo i a pa tu a tlau. Judah mi hna nih Bible ca kan vun rel hmanh lai. Deuteronomy dal 20 le dal 1 cang 11 cang 20 le cang 1 tiang kha kan rel hmanh lai, kan dir rih tuah lai. Kan dawt hna ca si mu. Deuteronomy dal 20 le dal 1 cang 18 in cang 20 le cang 1 tiang kha kan vun rel ṭhan tuah lai. Kha Deuteronomy nan hmu maw? Camhai zan hi le 12 hrawng si lai. Dal 20 dal 1 cang 18 in cang 20 le cang 1 tiang rel tuah usih. Mipa pakhat khat nih lung a khawng i ralchat a hmangmi fapa a ngeih i a pa bia siseh a nu bia siseh a ngaih duh lo i an chimhring nain zei ah a rel hna lo ahcun a nu le a pa nih an tlaih lai i a khuachung upa hna sinah a umnak khua hauka ahcun an chuahpi lai. Cun a khua upa hna sinah cun hi kan fapa hi a lung a khawng i ralchan hmangmi a si, amah nih kan bia ngaih a duh lo, mi hrokhrol le zurit hmang a si an ti lai. Khi tikah khuachung pa vialte nih lung in thilak in an cheh lai. Cuticun ṭhatlonak cu nan lak in nan thianh lai i Israel mi vialte nih an theih lai i an ṭih lai. Ṭhu lai. Hi fapa tlau pa nih aa tlakmi cu atu i kan relmi kha si. Chimh ngai lo, mi hrokhrol, zu a ri, duhpo khuasami kha nu le pa nih khuachung ah an chuahpi hna lai i misual an si ka pa hi ka ka fapa hi nawl zong a ngai lo tiah a ti lai i cutikah khua chung i pa vialte nih khan lung an i lak lai, thilak in an cheh lai. Cuticun sualnak cu chiat a si lai. Hi pa nih aa tlakmi cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Psalm number 103 caang 10 caang 11 hi ka duh tuk, caang 14 tiang ka vun rel manh lai. Hmuh awkah kan i tlak ningin dan a kan tat lo. Kan sualnak le ṭhatlonak kan tuahmi ning zongin a kan lehrul lo. Van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantukin a dawtnak cu amah a ṭihmi hna caah cun a ngan ve. Nichuahnak le nitlaklei an i hlat tluk khin kan sualnak cu kanmah i hlat ah a kan ṭhialpiak. Pale nih an fale an zaangfah hna bantuk khin Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zaangfah hna. Zei in dah ser kan si kha a hngalh i leidip men kan si kha a philh lo. A sual khomi an si, a palh khomi an si, leidip men an si, santlai lomi an si ti kha Bawipa nih zeitik hmanh a philh lo. Kan sual ning bantukin kan i tlak ning dan a kan tat lo. Kan sualnak le kan tuah ning zongin a kan lehrul fawn lo. Van cu vawlei nak a san deuh bantukin a dawtnak cu amah a ṭihmi hna caan a ngan ve. Ka pa cucu seh tiah tlangval pa a va kir tikah cun zei ti a pa nih cun a hmuh hlan in a ra i bia hin a chim manh men lai lo ti caṭialtu nih ṭialmi cu ka pa na fa tiawk zong ka tlak ti lo, na sal bantuk tun ka cohlang ko tiah stop tiah pa nih ti men lai ti aa ngaih tuknak ah hin stop chim ti hlah ti men lai. Ka sal na si lai ti ne ma maw, zok zok ten va kal u, keden va la u, kutdong hrolh va la u, siloma puan va la u, cawtum tuu lakah thau bik kha va that u, puai tuah u. A taktak ahcun Judah mi nawlbia ning cun hi fapa tlau pa chim ngai lomi pa hi a ra tlung hi ti khuachung mi lung in cheh i a funeral service ni si ding a simi kha zei puai dah a si? Lunglawmhnak puai tu a tuah piak. Pathian dawtnak a lianhngan ning khai khan a kan chimh duhmi si. Cucaah phungthluk bia dal 23 cang 26 ahcun my son, King James Version cun give me your heart, na thinlung kha ka pe. Tunzan a rami Pathian biathiang ngaimi vialte hna kan nunnak khan Bawipa nih ra a kan ti. A kan halmi cu na thinlung kha a si. Nangmah nih ka rian na ṭuan lai ti rian fial ding a Bawipa nih an au lo. Dantat ding zong in ra na sualnak bia kan ceih lai ti zong Bawipa nih an au fawn lo. A dawtnak hmuhter dingah le na thilrit vialte chawn i a dawtnak nih zungzal nunnak an pek nih nunnak a lawmhnak an pek i amah hi nifate pa le fa nan si cang caah pa le fa sin a chuakmi thluachuah rel cawk lo vialte hmuh ding ah khan an auh hna caah rau ti halmi vialte ka sinah ra u, phaisa zeihmanh pek a hau lai lo. Ti a halmi vialte hna ra u, nan ti hal a riam lai. David ka kamhmi thluachuahnak kha kan pek hna lai. Tuzan ah hin Bawipa nih a kan kamh, a kan sawm. Sawmnak aw a cohlangmi hna hi mi thluachuak an si tawn. Bawipa nih vancung pennak rawl danghnak Luka thawngṭha 14 cang 15 cang 20 ah a tuah. Rau law khah sawmmi vai au cang hna, vancung pennak rawl dang lak cu ra ei hna seh ti si. Vancung pennak rawl dang lak cu dawtnak hmanthlak a si cu, thluachuahnak hmanthlak a si cu. Pakhat hnu pakhat sonhtarhnak kha an kawl i pakhat pa nih ei kei cu lo ka caw ngel cel i ka lo a pit tuk ti si lo, ka rian a tam tuk si lo, ka va kal i ka va zoh ta lo ahcun si kho lo ee. Pakhat pa nih kei cu caw tum tuang ah ka caw ngel cel i ee ka va kal i ka va hneksak hna lo cun a si kho lo ee. Pakhat pa nih nupi ka ṭhi ngel cel ka ra khoi lo ee ti. A nupi ṭhitnak puai zong midang tampi nan rak lawmhpi mi si ve lai cu. Sonhtarhnak an kawl tikah Bawipa cu thin hung ee va kal u. Lam mi lamtlang ummi mitcaw hna santlai lo rawl hal vialte hna kha rau ratter hna u. An ratter hna. Ah hmun tampi lawng rih ti. Va kal u law lam le lam kal ummi zong kha va khawm dih rih hna u. Judah mi hna lak i santlai lo deuh toidor tein Bawipa sinah Bawipa a herhnak kong aa hngalmi hna kha an pakhatnak auhmi hna hmanthlak a si. Lam le lam kar ah timi hna cu Jentail mi hna hmanthlak a si. Nawlbia lam ah tuahsernak rinh lo tein Bawipa a herhmi hna Jentail mi hna va au hna u. A rawl einak vancung pennak rawl dang lam hmun cu hmun kha tein hrawm. A chimmi cu ngai hmenh u, ka kawhmi hna nih hin ka zanriah pakhat hmanh an tep lai lo. Bawipa nih ra tiah kawh ṭung i kan cohlan lo ahcun kan tep lai lo. Kan cohlan ahcun thluachuahnak a si lai. Ninah kan theih lengmang mi pa Facebook a tuahtu pa Mark Zuckerberg nih hin a luancia kum 15 kum 20 hrawnghrang ah khan Harvard University i ca a rak cawnṭi hawi a hawi le panga kha ka dua le ra tuah hmai le rianṭuannak kong kan i ceih tuah lai ti a sawm hna. Panga chungah pathum nih cun accuse an tuah i kan i manh lo kan ra kho lai lo an ti. Pahnih a rami cu Dustin le Eduardo timi pahnih an ra. An i ceih atu Facebook tuahnak kong he biachahnak an tuah i kan ṭuan lai an ti. Rian an ṭuanṭi tikah vawleicung ah mirum bik pa Zuckerberg a hawile pahnih Dustin cu 6.5 billion a ngei vemi aa cang i a hawipa pakhat Edward Du cu 3.4 billion a ngei vemi mirum ah aa tuah. A hawile pathum tu cu nihin tiang an sifak peng ko. Bawipa nih a kan sawm, a kan kawh tikah hin lunglawm tein Bawipa sin kan chuah ve a hau. Kan thinlung Bawipa kan pek a hau. Tuzan ah ra a kan ti tikhan kan ken rat si lo. Biakinn thiang kan phan ko cang nain kan thinlung Bawipa pe hna usih. Ra a kan titu Bawipa fuk hna usih. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.